Саламығыз, эфирда яңлықтар хезмәте студияла Лилия Әділбаева, мин һеҙҙе Сибай ҡалаһында булып уҙған саралар менән таныштырып үтәм. Урал Батыр башҡорт халҡының боронғо ҡомартҡыһы. Быуындан быуынға күсә килгән Ҡобайыр үҙенең әһмиәтле йөкмәткеһе менән ҡәҙерле. Сибай ҡалаһында эпосты яттан һөйләү конкурсы йылдан-йыл киң билдәлелек яулай. Быйыл да ул юғары кимәлдә уҙҙы. Үлән емшәр хайвандар, торна, өйрә, ҡаҡыр ҡаҙҙар, туғаҙаҡ менән сел ҡарҙар, бала сығарып түләй, балалары ҡош булып, үҙ алдына уҙғансы, йәй миҙгеле уҙғансы. Урал Батыр эпосында халҡыбыҙ асылы, тарихы, мәҙәниәте, ғөрөф-ғәҙәттәре, йәшәү мәғәнәһе, изгелек һәм яуызлык, яҡшы менән яман, тыуым, үлем һәм үлемһеҙлек кеүек мәңгелек төшөнсәләр сағылдырыла. Мираҫыбыҙҙы һаҡлау маҡсатында үткәрелгән эпосты яттан һөйләү конкурсы балалар ижад үҙәгендә уҙҙы. Урал Батыр эпосы быйылғы йылда башҡорт теле йылына арнала һәм дә фольклор йылына арнала бит инде. Бөтә Башҡортостан буйлап. Әлбиттә, Урал Батыр эпосын беҙ икенсе төрлө әйтәбеҙ, башҡорт халҡының Ҡөрьәне булырға тейеш. Һәр бер башҡорт телен һөйгән кеше, башҡорт телен белгән кеше ошо Урал Батыр эпосын яттан белергә тейеш. Унан ниндәйҙер кимәлдә, донъя кимәлендә күтәреү буйынса бик ҙур эштәр алып барыла. Балаларыбыҙ ошо Урал Батыр эпосын онотмаһындар, уны яттан белһендәр. Беҙҙең быуындан быуынға тапшырылып килгән эпосты артабында шулай дауам итһендәр өсөн ошо конкурсты үткәрергә тырыштыҡ инде. Еңеүсене һайлап алғанда, әлбиттә, мында жюри ағзалары бар. Улар һәр бере һанап итеп ҡарап ултыра. Әлбиттә, уларҙың тексты төплө, ентекле белеүе, уның кейем торошона ҡарап, музыкаль инструментта уйнауы, шуларға ҡарай инде. Эпостағы изгелек менән яуызлык көрәше баланы аҡ менән ҡараны айырға өйрәтә, уның рухын нығыта. Был сара балаларҙың һәләтен асыу йәһәтенән ҙур әһмиәткә ете уҡытыусылар. Урал эпосында һөйләргә ҡулымда миндә ҡобыҙ. Мин эпоста һөйләгән саҡта уйнап сығырмын. Башланғыс класста ла Урал Батырҙы теләп өйрәнәләр, йөкмәткеһен беләләр. Шунан һуң минең уҡыусым Заринаны Идрисова алып килдем һәм Айлинаны алып килдем. Зарина 100 йыл ятланы, ә Айлина 80 йыл ятланы. Шулай бик теләп өйрәнәләр. Был конкурста беренсе тапҡыр түгел. Уҡыусыларым урын яулайҙар. Еңеүгә теләк менән килдек инде. Йылдан-йыл балалар оҫтара, сәсәнлек йәһәтенән маһирлана бара. Бәйгелә төрлө инструменттарҙы ҡулланыу, образдар төрлөлөгө, костюмдар йәһәтенән дә байытылыуы һиҙелә. Ролгә инеп, эпосты бар күңелдән һөйләгән балалар был бәйгелә сәмләнеп, ихлас ҡатнаша. Мин садикта һөйләгәнем бар һәм икенсе раз мында килдем. Мин еңергә теләйем. Шулай итеп бәйгенең еңеүсеһе тип мәктәпкәсә йәштәгеләр араһында беренсе мәктәптән Лилия Яҡшыбаева танылды. Өлкән кластар араһында гран-при Ирәндек лицейынан Камилла Абдуллинаға бирелде. Лилия Әҙелбаева, Руслан Ҡымышҡолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Республикабыҙҙа шиғри һүҙгә, уның көсөнә иғтибар ҙур. Йыл һайын билдәле шағирҙарҙың китаптары донъя күрә. Радио, телевидение эфирында шиғри проекттар асыла, шиғыр байрамдары ойошторола. Март айында бөтә донъя шиғриәт көнөн билдәләгән мәлдә Сибай ҡалаһында ла шиғырға арналған осрашыуҙар үтә. 21 март бөтә донъя шиғриәт көне. Был әһәмиәтле датаны билдәләп үтеү өсөн Сибай ҡалаһында йәшәп ижад итеүсе шағирҙар һәм шиғриәтте һөйөүселәр Тыуған яҡ Модель китапханаһына йыйылды. Сарала Фәнис Сербаев, Әминә Яхина, Насип Хаҡмар, Хәлил Һөйөндөков кеүек уҡыусыларға яҡшы таныш ижадсылар менән бер рәттән шиғри юлдарҙа үҙҙәрен һынап ҡараусылар ҙа әүҙем ҡатнашты. Һуғыш ғәрәсәтен иҫкә алыу еңел түгел һиңә атайым. Хәтирәләр иҫкә төшкән һайын тәгәрәйҙәр һинең йәштәрең. Һуғыш инде ҡаты бәхер, аяманы йәшен ҡартын да. Күпме дуҫтар, минең йәштәгеләр, ҡайта алмайса ҡалды яланда. Шиғриәт кешелек тарихының иң боронғо сәнғәте. Уның ҡасан барлыҡҡа килгәне лә билдәһеҙ. Әммә шуныһы асыҡ, кешелек үҙен белгәндән алып шиғри юлдарға тартыла.
Шигърият көненә арналган сарала катнашучылар үзләре иҗат иткән шигырьләрен укыны. Шулай ук Мустай Кәрим, Рафаил Сафин, Зәйнәп Биишева, Мәүлид Ямалетдинов, Фируза Абдуллина кебек яраткан шагыйрьләрнең әсәрләрен дә яңгыратты. Кыркылдары ысып киләйне, таң нурына мансып түштерин. Ниңәле шул төш онытылмай? Онытылганда башка төштерим. Кыркалдары ысып килеп düştü. Тымык күл буена таллыкка. Шигърият көнен билдәләү 1999 елда ЮНЕСКО тарафыннан тәкъдим ителә. Буның менән ул киң мәгълүмат саралары аша поэзияның заманча сәнгать буларак позитив образдарын булдыруга өндәй. Гөлсәрия Билева, Руслан Көмешколов, Роман Корнев, яңалыктар хезмәте. Президент фонды гранты яшь буынды тәрбияләү өчен дәүләт ярдәмендә мәктәпкә яшьтәге балалар арасында бердәмлек кубогы дип аталган халык иҗады фестивале узды. Тантаналы һәм откыр балаларның иҗади осталыклары турында киләһе язмала. Кескәй генә булуына карамастан, Әминә Гаетбаева сагыу сыгышы менән барыһына ла үҙен сәхнә йондоҙы итеп танытты. Йыр-моң яратыусы кызсыҡ киләһе бәйгеләрҙә лә ҡатнашасаҡмын ти. Жюри ағзалары уның сығышын юғары баһалап, гран-при менән бүләкләне. Мин Гаетбаева Әминә, Ҡурай балалар баҡсаһына йөрөйөм. Мин был конкурста Йомроҡ ҡояш тигән йырҙы йырланым. Ҡаланың балалар ижады үҙәге был көндө 6-нсы Бөтә донъя фольклориада сиктәрендә балалар баҡсалары араһында уҙғарылған Берләшмә кубогы фестивалендә ҡатнашыусыларҙы йыйҙы. Был бәйгелә ҡаланың 17 балалар баҡсаһында тәрбиәләнеүселәр хикәйәт һөйләү, һүрәт төшөрөү һәм йыр-быйыу башҡарыуҙа көс сынашты. Фестивалде уҙғарыуҙа ҡаланың Азатлыҡ халыҡты социаль тәьмин итеү үҙәге һәм Мәғариф бүлеге ҙур булышлыҡ күрһәтте. Был фестивальде үткәреүҙә ҙур ярҙамды һәм беренсе булып башлаусылары булып Әйгөл балалар баҡса һәм Аленушка балалар баҡсаһы торҙо һәм беҙ уларҙың инициативаһын бергә туплап алып проект яҙып, беҙ шуны президент фондының гранттарына бирдек һәм шунда еңеп сығып, ошо фестивальде үткәрдек инде. Ҙур рәхмәт әйткем килә ата-әсәләргә, педагогларға, бөтә балалар баҡсаһына. Ошондай фестивальдар бик бүгенге көндә улар кәрәкле, сөнки беҙҙең балаларҙы төрлө милләтте дәүләттә йәшәйбеҙ һәм бер-береһенә һөйөү, бер-береһенең милләтенә ҡарата һәйбәт ҡарашта булыуҙы өйрәтәйем. Шул уҡ бына бергә сәхнәлә башҡорт балалары, татар балалары, урыс балалары бергәләшеп, етәкләшеп, ҡыуанып сығып йыр йырлайлар, башҡорт йырында, урыс йырында. Шуға күрә ошо беҙҙең киләсәк һәм беҙҙең киләсәк ошо халыҡ берҙәм булһа, беҙҙең киләсәк өмөтлө булыр тип ышанам. Фестиваль 3 бүлектә уҙғарылды. Беренсе бүлегендә тәрбиәләнеүселәр һүрәт төшөрөү, графика эштәрен башҡарып, Технотерра балалар паркында күргәҙмәлә ҡатнашты. Икенсе бүлектә Тыуған яғым йәшә һәм сәскә ат исемле ярыш балаларҙың ижади эштәрен барланы. Фестивальдең 3-нче өлөшө балаларҙың үҙенсәлекле жанр, декламация һәм ижади һәләт номинациялары менән баһаланып, иң сағыу йыр-бейеүҙәр гала концерты менән тамамланды. Зөһрә Иҫәндәүләтова, Руслан Көмешҡолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар хеҙмәте. Башҡортса хоккей. 2 йыл элек Салауат Юлаев командаһы уйындарының Башҡортостан телевидениеһында туған телебеҙҙә оҙатыла башлауы ысын мәғәнәлә тарихи ваҡиға булды. Бөгөн дә Башҡортса комментарий тыңлаусы көйәрмәндәр уйын башланыу менән Ҡурай каналын аса. Хоккейҙы улар тура эфирҙы алып барыусы комментаторҙар Фәрваз Рафиков һәм Рәмил Урманшин менән ҡарай. Сибай институтын тамамлап, Өфөлә уңышлы эшләп йөрөгән яҡташыбыҙ Фәрваз Рафиков күптән түгел ҡалабыҙҙа булып китте. Халҡыбыҙҙың батыры Салауат Юлаев исемен йөрөткән хоккей командаһы ярты быуаттан ашыу бай тарихҡа эйә. Әммә уның уйындарына бер ваҡытта ла башҡортса комментарий бирелмәне. Телевидениела конкурс иғлан ителгәс, Баймаҡ егете Фәрваз Рафиҡов та ҡатнашып ҡарарға була. Бәләкәй саҡта ҡарай башлаған хоккейҙы. Шунан 2012 йылда кастинг булғас, Ҡурай телеканалында шул
комментатор вазифаһына бездә алдылар. Шул 2 ел дәвамында эшләп киләбез. Без хоккейда элиттан карагас, бөтә уенчыларны беләбез, булган лиганы беләбез, бөтә мәгълүматларны шул вакытында әзерләнеп, вакытында карап барырга кирәк. Һәрбер яңалыктарды шуңа күрә булай артык кыйнлыктар юк. Салават Юлаев командаһының көйәрмәннәре зираттагы уеннарны көтә. Хоккейчылар Казандың Акбарысы менән усрашачак. Комментатор Фәруаз Рафиков та көйәрмән буларак алда буласак матчларга уңыш фаразлай. Көйәрмән буларак әйтеренем, безнең командаларда иң көчле уенчы дип Тему Хартикайн һәм Юха Мәцланы бигрәк тә менә комментатор буларак мин бер уенчыны әйткем килмәй. Һәрбер командалы һәркемнең үзенең роле, шуңа команда еңә, команда еңелә, берәүле билдерәгән килмәй. Безнең команда беренче раундта Авангард командаһын еңде һәм икенче раундта безнең Алла бирһә яшел дербилар башлана. Акбарсны уйнайбыз, Казан калаһының һәм алдан фараз бирмәйм, һәрбер уенда карап барабыз. Үзебезнең команда өчен көйәбез инде. Гөлсәрия Билева, Руслан Көмешколов, Роман Корнев, яңалыктар хезмәте. Ошы көндәрдә Дур аншлаг менән Сибай концерт театр берекмәһенең Эйәрле ат без менгәндәр исемле концерт программаһы узды. Сагу һәм йөкмәткеле тамаша генерал-майор Миңлегали Шайморатовтың тууына 120 ел тулуга һәм бөек еңүдән 75 елыгына багышланды. Сәхнә артында Сибай концерт театр берекмәһе артистлары тулкынланып үзләренең сыгышын әзерләнә. Тамашачыларга улар сираттагы матур программаны тәкъдим итмәкселәр. Филармония асылган елдардан алып, калалаштарыбыз концертларга бар гаиләһе менән йөри һәм сәнгать тормышына булган һөюен бауындан-бауынга тапшыра килә. Янтуриндар гаиләһе лә быга асык мисал. Бүген улар яраткан артистларының яңа премьераһын түземһезләнеп көтә. Сибай артистларының сыгыштарга безгә бик охшай. Чөнки ул башка театрларга караганда аерылып тора. Аларның һәр вакыт тематик була. Без аның һәрбер сыгыштарын көтеп алабыз. Театрга еш йөрибез, Сибайларны яратабыз. И уларның эшләрендә уңышлар теләйбез. Шулай һәнәт маһындар менә бүгенге спектакльгә килгәндә, Эйәрле ат без менгәндә, мин уйлыйм, бу генерал Шайморатовтың ихтәлеген әлер инде ул. Угыш тураһындалар дип уйлыйм. Бик тулкынланып, алданып, тулкынланып көтәм. И матур итеп сыгыш яударына ышанам мин. Улар бер вакытта ла насар сыгыш яһандары юк. Берекмәнең елдар буена узгарыла килгән концерт программалары бер-береһе менән тыгыз бәйләнеп, халкыбызның тарихы һәм гореф-гадәтләренә нигезләнеп башкарыла. Тамашачылар фикеренчә, уларның һәрбер сыгышы зур игътибар һәм мактауга лаек. Бүгенге премьеранан мин һәр сак монда снапта зур теләк менән киләм. Нимәләр көтеп киләм, чөнки һәр сак безнең филармония нимәләрдер аптырата, нимәләр шафкатыра гел, яңа формат, яңа номерлар менән шуга был премьеранан өмет зур һәм гөлләмәләр алып килдем. Кемгә тапшырам икән белмәйм, чөнки миңа барыгы ла охшай. Бөтәһен дә яратып карайм. Ана алактан күңел кемгә охша шуга бүләк итермен инде. Карарбыз. Аяз күк йөзендә яшен яшнәгәндәй, тыныс тормышта һугыш башлану игъланы буда. Сәхнәлә һугыш осырын сагылдыру менән бер рәттән Ибраһим менән Зәлифәнең мөхәббәт хисләре, егет менән бергә яуды үткән Керч исемле аттың туган ягына исән әйләнеп кайтуы һүрәтләнә. Концерт театр берекмәһе артистлары ел дәвамында әзерләнгән премьерала Бөек Ватан һугышының кайгы-хәсрәтләрен күз алдына баттырды. Шайморатов ялтырында душмандарды күргән, Утаянмай һауга бармай, Айбадырда иргән. Утаянмай һауга бармай, Айбадырда иргән.
Тамашаның төп геройы Миңлегали Шаймуратов образын Башкортостан Республиканың атҡаҙанған артисы Рөстәм Хәсәнов бик оҫта сағылдырҙы. Тамашасы күңеленә шулай уҡ концерт театр берекмәһен тулыландырған йәш таланттар сығышы ла хуш килде. Әйткәндәй, Сибайҙар был йәштәрҙе 1 апрель көнө уҙасаҡ, көлә-көлә яҙ килә тип аталған яңы концерт программаһында ла осратасаҡ. Зөһрә Иҫәндәүләтова, Виктор Краснов, Любовь Карпова, яңылыҡтар хеҙмәте. Ә хәҙер республика яңылыҡтары хаҡында ҡыҫҡаса. Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы ойошторған Айыҡ ауыл республика конкурсына йомғаҡ яһалды. Һөҙөмтәләр буйынса 1-нсе урынды һәм 500 000 һумлыҡ премияны Йәнсыра районының Башҡорт Үргене ауылы алды. 2-нсе урында Баймаҡ районы Йылым ауылы. Ул 250 000 һумлыҡ сертификат менән бүләкләнде. Башҡорт теленән халыҡара диктант яҙыу көнө билдәләнде. Республика башлығы Ради Хабиров ҡул ҡуйған бойороҡҡа ярашлы, ул 25 апрелдә ойоштороласаҡ. Башҡортостанға тәүге аҡҡоштар ҡайтҡан. Ҡоштар Күгәрсен районы Үрге Бикҡужа ауылы янындағы Ағиҙел йылғаһында ял итергә туҡтаған. Ғәҙәттә аҡҡоштар көньяҡтан апрель уртаһында әйләнеп ҡайта. Уларҙың иртә килеүе март айының йылы тороуына бәйле ти белгестәр. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Студияла мин Лилия Әҙелбаева эшләнем. Киләһе осрашҡанға тиклем һау сәләмәт булығыҙ.